Udul Mahita. Asa tapuk kama parsaurata di parningotan ari hana naik ni Tuhata Yesus tu banua gijang mare di mahita. Marhiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbaria, na tumo palangi dohot tanoon. Amen nunga didok Jehovah madok Tuhaku, hudul mahodisia mukon, pai mahubahin nakamusum si dege-degean ni patmo, marongoman bang somro siyan lumuna di ari parporangammo, marpahia kabadiaon. Songo nabur sian apuan ni ados torang rodo tuho parangammu akanau poso. Dunga pola maruari Jehovah jaladang tagamon sol-solan narohana. Sai hodo malim rodi saliling-liling na mangihuton horong nisi Melkisedek. Sai pati bulu madirim ali di bata tu atas ni langit hamuliaummu tu sandok portibion. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan Yesus Kristus anak ni natumibuli, nang manaik tu banua gijang jala hudul tu siamu ni di bata, sai suruh matod di porbadia tu rohanami, asa ibana toktong mangajari rohanami, lehon tu hami parhaladu na burju tu hatam, pargugui manasida, asa toktong diraduti nasida ulaonna, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni sibolisi. Asa tung rarat harajaumu di hasianganon, pai masudi musum peak di toru ni patmo. Sai pamunang mahami saluhut na manaluhod dosa dohot hamatian marhiti-hiti ho. Ay hodo na mangulu dohot na manggonggomi, rap dohot amai, dohot todi parbadia. Amin.
Mare de mahita. Patik ni di bata dihita, di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tubanua gijang sadarion. Imasian Markus bedusada ayat 15. Ninado, nunga dapot tikina, nunga songkop harajau ni di bata. Paubahamuma rohamuna jala hapur siai hamuma barita naulii. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Amen, mare di mahita. Martangi yang mahita, ali Tuhan di bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo di bata pargogo naso hatudosan, sito panasa na adong, paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akana hula hami marhitesian pangalosion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohana. Nata masih tutudo ho na uhup pami ala ni dosa nami
Alay natar sol-sol bagi dohami nuaing alanee. Asima roham dihami ale debata nami, pardenggan basa jala para siroha doho, alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruma todi parbadia turuhan nami be, asa tarbahe kami manguluiho di bagasan hati guran dohot habadiaon. Gabi sahat kami tuhanguluan na sora suda, na pinarbagabagam di akan na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga ni dibata, taringo tu hasesaan ni dosata. Songono dohata ni Jehovah, una ko mabiar ay ahu do siluluhoko, nunga pola hujo guarmo, ahu manopaho. Hasangapon ma di dibata na digijang. Amin. Mari dimahita. Hata ni dibata epistel di pesta peringutan. Arihana naik ni Tuhan Yesus tubanu agijang sadarion. Tarsurat di pesalmen 88 ayat 8 sahatu ayat 10 sia tajahama marsoris sorin. Ali dibata uju di uluhoko bangsom. Uju mangalak kaho di bagasan halongonani. Mutal tanoon, manetehi uhut akalangit maradopon debata, nang dolok Sinai adui maradopon debatani Israel. Udan lomoni rohado di pangusehoko ali dibata, jala di pargogoy hodo parjabarammo naheali. Jadi maringan manusia akan na pinangulong, di parmudu hodo nadanguli, ali debata marhite-hite denggal ni basam. Martik tingma Tuhani, jadi torop situtu maaka buru-buru sibuan barita nauli. Hapogan maaka raja ni aka perduangan parangan maporus, jadi borus ingani jabu membagihon taban-taban. Mula mangulok kamu di holak-kolang niaka parduaan, marsinod dang dohamu songon habong ni darepati, nani lapis dohot perak, jala marsere na gorsindo, hole nasida. Uju di paserak pargogo na suatu dosan akaraja di si, mamotar mah di atas dolok salmon. Dolok ni dibata do dolok basan, gok akapusudo dolok basane. Buasa saya mangiburu hamu, alea kadolok na tipu, dopak dolok Sion, na pinili di debata bain inganana, sa inganan ni Jehovah doi saleleng-lelengna. Maribu-ribu do hure tani debata, di tonga-tonga nasi dado Tuhani hira Sinai di bagasan habadiaon. Nunga manai potu gijang di taban kodo naon nataban.
nunga maruli selehon-lehon di tonga-tonga ni manusia, nang akan namar balik, asa maringan disi debata Jehovah. Ido sahatna, martua do akan natumangi hokatani debata, jala na upeopsa. Amin. Mari demahita. Tahati dakon mahapursiaw tahi, songo nahinati dakon idongata sahapursiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di dibata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudusan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah nasa sadai, ima natinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianto di porbadia, adorang so haguguan. Ido tuhata na tumaw na bernit, di panghuhuman ni silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinursilang, na tua tubanua torudung di tanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hudul tu siamu ni dibata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogoto tanoon, manguhumi halak na mangudu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panihalak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namando, mulak mangudu do sogot do halak akan nong mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tikting manang sunggul-sunggul dihita na parjolo, ia di ari sadarion ima ari parningotan di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang. Laos di tonga-tonga ni huriata di patupado ima acara makatidakon hapursiaon tuaka ia nakota nang marguru salilingon. Torop nasida ono 14 halak. Dung sipul kebaktian nanon tapatupado marulaon nabadia. Songoni matikting dohot sunggul-sunggul dihita. Mari demahita. Surgoni samulota
Dami de batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Amanginang pasahaton nami mabarajolo Tuhamu saluhut na hamuamanami dohot yanami dan semua saudara-saudara saya yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari hana naik mari kita saluhutna. Hatani debata di pesta pardingotan di hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tu Banua Gijang. Pesta peringatan akan kenaikan Tuhan Yesus Kristus pada hari ini. Imana tersurat di Ulau ni Apostel Biddu sada mamukkasen ayat onom sahat rudi ayat 10 sada songonon ma didok disi tapai hut-hut beba di bagasar wata kanup laos disukun akan apungwima ibana akanin nama pajong-jongom muma saunari ale Tuhan harajau di Israel alainin nama madok nasida dangro dihamui uboto tahun nama nang obasna Nabi Nuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalo muda doha gugon nito di berbadia na songgop Tuhamu gabesi dangi kumahamu di Jerusalem doho di Judea doho di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon jadi dung di dok songoni tarhicat maibana di panot noti nasida dungi di holipi opbuni maibana sia jolo ni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalaho tugijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos namar linang-linang akka nama dok oh hamu halak Galilea ahama sai jongjong hamu mamerengi do pagijang anggo jihusi natarhicat sial labung muna tu Banua Gijangi narodo ibana sogot songon nani idamuna ibana laho dopak Banua Gijangi. Tap nido sahatna saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Kisah Para Rasul pasal yang pertama ayat yang ke-6 sampai dengan ayat yang ke-11 agar anak-anak Tuhan di sini yang kurang paham dengan bahasa Batak boleh mengertikan firman Tuhan. Demikian firman Tuhan. Maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ, Tuhan, maukah engkau pada masa ini memulihkan kerajaan bagi Israel? Jawabnya, engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu. Dan kamu akan menjadi saksiku di Jerusalem dan di seluruh Judea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia disaksikan oleh mereka dan awan menutupnya dari pandangan mereka. Ketika mereka sedang menatap ke langit, waktu ia naik itu tiba-tiba berdirilah dua orang yang berpakaian putih dekat mereka. Dan berkata kepada mereka, hai orang-orang Galilea, mengapakah kamu berdiri melihat ke langit? Yesus ini yang terangkat ke surga meninggalkan kamu akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke surga, akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke surga. Sampai di sana firman Tuhan. Amanginang natoras nanay makatidau kaborosyaon buat saudara-saudara saya yang akan menyaksikan iman sebentar lagi di hadapan Tuhan dan juga di hadapan jemaat. Parajolo amanginang bos marohamu dinggadundum merdalan acara syukuran natapatu badi jauh bate so tung marpikiri hamu roro deng simatu aku roro tulakku songoni ison bos marohamu. Buat adik-adik juga di sini yakinlah apapun nanti acara syukuran semua baik ya. Mau dilakukan pesta itu baik, mau hanya berdua juga baik. Tidak ada yang tidak baik. Tidak ada perlu disesali, digerutu, tidak perlu ya.
semuanya baik. Maka dengan itu, pusatkanlah perhatianmu untuk memuji Tuhan dan akan menyaksikan iman pada hari ini. Pos maroham wa manginang, anggo jamita udah pula gajang. Olohamu, amin ma, daung do buhado. Anggo rohamu, papedik majamita itu rohamu deh. Ini juga kita pergumulkan juga satu malam ini. Karena ada 64 orang yang akan menyaksikan iman. Dan agar boleh cepat selesainya dan semua persiapan juga boleh berjalan dengan baik. Kita akan pakai waktu ini sedemikian rupa, singkat, tapi kita akan membawa firman Tuhan menjadi bekal dalam kehidupan kita. Amanginang saya akan coba campur-campur khotbah dalam bahasa Indonesia juga dalam bahasa Batak. Karena di anak-anak kita, anak-anak Tuhan yang akan menyaksikan iman, mungkin mereka tidak paham 100% tentang bahasa Batak. Amanginang jok-jok do tabege, kita sering mendengar khotbah tentang hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Dan hampir tiap tahun kita mendengar ini. Tiap tahun kita memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus, hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Satu dari antara itu adalah dikatakan 40 hari pasca hari kebangkitannya dari kematian. Tuhan Yesus menunjukkan bahwa dia benar-benar bangkit di tengah-tengah kehidupan murid-muridnya. Dan dia naik ke surga, itu yang menyatakan bahwa Yesus adalah Allah yang hidup. Bahwa Yesus kita itu adalah Allah yang hidup. Melalui kebangkitannya dan juga kenaikannya. Allah kita hidup, Allah kita bekerja sampai saat ini. Dia adalah Allah yang hidup. Itu mungkin kita sudah sering dengar. Yang kedua, Yohanes 14 ayat 2b dikatakan di sana dia akan datang untuk menyediakan tempat bagimu. Dalam bahasa Batak dikatakan nalaho doau mangarade inganat dihamu. Dan khotbah ini mungkin kita sudah sering mendengarkannya. Tapi pada saat ini ada satu yang sangat luar biasa dari nats ini, dan ini menjadi inti iman orang Kristen. Ini menjadi inti iman orang Kristen. Yaitu pada ayat 11b dikatakan demikian, akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke surga. Saudara Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, amanginang ahadoneng dohonon nii. Narodo ibana sogot songon nani damuna. Ibana laho dopak banuagi jangi. Apa yang mau dikatakan dengan nats ini? Akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke surga. Ada banyak tafsiran yang mengatakan bahwa Yesus akan datang kedua kali, tepatnya di Bukit Zaitun. Itu tafsiran salah. Itu sesat. Dan bukan itu yang mau dikatakan. Tapi yang mau dikatakan adalah kedatangan Tuhan Yesus kedua kali itu adalah secara jasmania. Secara jasmani seperti dia naik ke surga. Dan kedatangannya kedua kali seperti dia naik ke surga. Tubuh jasmaninya dia akan datang ke dunia ini. Dan perbedaannya ketika dia berinkarnasi, dia lahir di kandang domba adalah ketika Yesus datang kedua kali, dia di dalam kemuliaan, penuh dengan kemuliaan. Dan kedatangannya dia sebagai hakim. Dia akan menghakimi dunia ini. Kedatangan Yesus Kristus kedua kali sama seperti tubuh dia jasmaninya. Dan
kemuliaannya, penuh dengan kemuliaan, dan dia datang sebagai hakim. Dan itulah amanginang Bapak Ibu Saudara, kalau kita baca dalam kitab Wahyu yang menggambarkan tentang kedatangan Yesus Kristus kedua kali. Dan itu yang kita boleh baca di beberapa nats di kitab Injil. Matius 16, Matius 24, Matius 25. Di sana digambarkan kemuliaan Yesus datang kedua kali. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ada banyak orang yang disibukkan tentang kapan dia datang kedua kali. Adiga doro ibana. Mulai gereja mula-mula ini menjadi persoalan. Bahkan ada yang meninggalkan pekerjaannya. Ada yang meninggalkan pekerjaannya dan dia menunggu kedatangan Yesus. Bahkan aliran-aliran sesat juga ini juga dipakai. Ada banyak orang yang menjual hartanya. Dia persembahkan untuk pendetanya. Dia persembahkan untuk hambanya. Dan Yesus tidak pernah datang. Bapak Ibu Saudara, kalau ada orang yang tahu tentang kedatangan Yesus Kristus kedua kali, maka saya katakan Alkitab bohong besar. Karena Alkitab katakan tidak ada yang tahu, baik anak, baik malaikat, hanya Bapa yang di sorga yang tahu. Amanginang jangan percaya kalau ada yang mengatakan waktu kedatangan Yesus Kristus kedua kali. Maka persoalan tentang kedatangannya itu tidak terlalu penting. Itu tidak terlalu penting. Tetapi apa yang kita mau lakukan dan kerjakan? Aharona inggula honota di tengah-tengah ninggulu tahun. Yesus mau katakan, malaikat mau katakan tentang kenaikan Tuhan Yesus Kristus ke surga. Bukanlah sesuatu yang penting untuk ditekankan. Tetapi makna dibalik kenaikan Tuhan Yesus Kristus itu yang lebih penting dan lebih berguna di tengah-tengah kehidupan kita. Dan itu yang dikatakan pada ayat yang ke-10 dan ayat yang ke-11 dalam nats ini. Ketika mereka sedang menatap ke langit waktu ia naik, tiba-tiba berdiri dua orang yang berpakaian putih dekat mereka dan berkata kepada mereka, "Hai orang-orang Galilea, mengapa kamu berdiri melihat ke langit? Yesus ini terangkat ke surga, meninggalkan kamu, akan datang kembali dengan cara sama seperti kamu melihat dia ke surga." Lalu apa yang kita mau lakukan? Saya melihat ada dua hal. Yang pertama sekali, berpikirlah secara global dan bertindaklah secara lokal. Lihat Amanginang, murid itu sangat picik dan mereka hanya berpikir secara lokal. Itu pada ayat yang ke-6. Laus disukuna kana pungima ibana akali nama pajong jongom mumasadario saunari ale Tuhan harajau ni mata. Ini persoalan politik. Murid-murid berpikir secara lokal. Murid-murid berpikir secara kepentingan mereka. Tapi Yesus mengubah paradigma murid-murid. Dan Yesus mau merubah paradigma kita. Iman kita di tengah-tengah kehidupan ini. Amanginang, semalam kita sudah pertanyaan. Kenapa sih 38 tahun orang yang berpenyakit di kolam Bethesda lama sekali tidak sembuh? Itu menjadi pertanyaan. Kok lama sekali, 38 tahun dia tidak menerima kesembuhan. Apa persoalan yang terjadi di kolam Bethesda? Dan ini epistel untuk hari Minggu yang akan datang. Apa persoalannya? Persoalan di kolam Bethesda itu adalah masalah ego. Itu persoalan masalah mementingkan diri sendiri. Mementingkan kepentingan sektoral.
Di kolam Bethesda tidak ada lagi kasih. Dan Yesus datang membawa kasih. Maukah engkau sembuh? Itu pertanyaan Yesus. Dan Yesus menyembuhkannya. Hanya itu mujizat yang tidak dikatakan, Yesus, imanmu lah yang menyelamatkanmu. Imanmu lah yang menyembuhkanmu. Maukah engkau sembuh? Amanginang, ini yang pertama. Kita mau bawa pulang. Bagaimana kita memikirkan hal-hal yang besar di tengah-tengah kehidupan ini. Tidak hanya memikirkan diri sendiri, tidak hanya memikirkan sektoral, tidak hanya memikirkan gereja, kita sendiri, tidak hanya memikirkan kumpulan kita sendiri, tidak hanya memikirkan keluarga kita sendiri, tapi kita mau berpikir secara global. Kita berdoa sentralisasi keuangan HKBP ini boleh berjalan Januari 2023 dan diketok palu di Oktober di Sinode Gorang. HKBP berpikir secara global, tidak berpikir secara sektoral. Dan saya pikir gereja kita HKBP Pekanbaru ini harus berpikir secara global. Apa yang bisa kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita? Make me a blessing. Jadikan saya berkat. Yang kedua, jadi saksi Kristus. Gabe siti dangi. Di sana murid-murid dikatakan, keluarlah, mulailah pelayanan itu. Dikatakan, mulai dari Yerusalem ke Judea, ke Samaria, sampai ujung dunia. Apa yang mau dikatakan di sana? Kita harus keluar. 64 yang akan menyaksikan imannya. 64 akan diutus Tuhan menjadi saksi Kristus. Anak-anak Tuhan. Nanti mereka akan bersaksi di hadapan Tuhan. Bersaksi lewat perkataan dan perbuatan. Yang mau dikatakan, kalau dikatakan mulai dari Yerusalem, Judea, Samaria sampai ke ujung dunia. Mulailah memberitakan Injil dari keluargamu. Amanginang, Maroko satu kota Kristen dulunya, tapi sekarang hampir punah. Sipirok satu pertama di Bonabasogit, yang pertama benih gereja, benih firman Tuhan ditaburkan. Lihat apa yang terjadi. Kenapa itu terjadi? Ingat, tidak diperdengarkan Injil di tengah-tengah keluarga. Mulailah dari keluargamu. Mulailah dari keluargamu akan berangkat di tengah-tengah pendidikan, gereja, pekerjaan dan lain sebagainya. Ini harus kita mulai. Kalau kita mau anak-anak kita menjadi pengikut Kristus. Buat saudara-saudara saya, buat adik-adik saya, buat itu saya, buat lahir saya. Maaf, saya punya satu syair lagu yang luar biasa. Nanti boleh buka. Isema menutup mataku. Nanti buka dulu di YouTube. Kenapa saya harus angkat ini? Semalam saya dikunjungi satu ina nama Balu. Dan saya bersyukur 1,5 jam saya mendengarkan inang itu memberitahukan apa yang ada di pikiran. Dia tinggal sendiri. Dia punya anak, tapi anaknya belum menikah. Dia katakan, tu dia mau padita melolawau tu jamu di gelekku. Dan ada orang lebih para baik. Pada hari Senin yang lalu saya berdua di rumah sakit.
bersama dengan para hamba Tuhan. Dan beberapa jemaat, hampir 50 orang yang kita doakan yang sakit. Dan kesimpulan sementara saya katakan, 10 tahun ke depan gereja kita akan rata-rata lansia. Tapi persoalannya adalah siapa yang peduli dengan orang tua kita? Isedo manutup mata kon. Siapa yang peduli dengan orang tua kita? Hari Senin, seorang ibu katakan kepada saya di rumah sakit, Amang Padita, saya menyesal, saya menangis dalam hati saya, karena baru saya panggil dari Jakarta untuk bersama dengan saya dan boleh merawat saya. Tapi persoalan sekarang Amang Pandita, dia sudah berumur dan tidak kawin. Dan dia sudah rela meninggalkan pekerjaannya manajer personalnya di Jakarta. Sekarang dia tidak punya pekerjaan. Takku waktu amang sungguh dia bina masuk. Ini dilematis. Dipanggil anaknya bersama dengan dia, lalu bagaimana pekerjaannya, bagaimana hidupnya. Tak dipanggil siapa yang peduli dengan mereka. Maka saudara-saudara saya yang akan menyaksikan iman anak-anak Tuhan di sini, maaf kalau ini agak sedikit mengkritik, maaf ya, tapi saya mau lebih baik ini. Janganlah nanti kalau ketika kamu kerja, kamu memberi sumbanganmu kepada gereja, kamu memberikan sumbanganmu kepada orang lain, tapi orang tuamu tidak peduli, kamu pedulikan. Jangan ya Mang, jangan ya Inang. Duluankanlah orang tuamu. Kalau kamu nanti bekerja Mang, kalau kamu nanti bekerja, orang tuamu sudah tua nanti semuanya. Jadilah saksi Kristus mulai dari dirimu, dari keluargamu. Pertamalah pikirkan orang tuamu. Kirimkanlah itu kepada orang tuamu. Itu yang pertama. Dan itu yang menjadi persoalan di tengah-tengah dunia ini. Apakah kita menutup mata di sini? Amanginang, semua katakan. Amang Dr. Tampu Bolon katakan, satu rencana daripada HKBP akan membentuk satu wadah untuk lansia. Maka para lansia akan berkumpul di sana dan akan dilayani dengan baik. Itu lae yang akan menyaksikan iman pada saat ini. Inilah saksi Kristus. Mulailah dari keluargamu. Pedulilah kepada orang tuamu. Hormatilah orang tuamu. Itu yang Tuhan mau. Dan inti dari semua dari apa yang kamu pelajari adalah hidup di dalam kasih. Hidup di dalam kepedulian. Jadilah orang-orang peduli. Yang terakhir, dulu ketika saya malua, semua katakan kepada saya, Singal, ingat ya Singal ya, mulai sekarang engkau yang menanggung dosamu. Bah, ditakut-takuti kita. Berkembang, benar enggak mulai menyaksikan iman saya menanggung dosa saya? Ternyata pembohongan publik. Orang begitu lahir dia menanggung dosanya, tak perlu harus menyaksikan iman. So tungarok kamu domat dohara semua ini, udah boleh biar kamu sida. Tak ada itu. Itu dogma yang salah, itu ajaran yang salah. Mulai saudara lahir, kamu sudah menanggung dosamu. Tapi naik sini adalah dewasa dalam iman. Dewasa dalam perbuatan, dewasa dalam tindakan.
Itu lai. Bertobatlah ya. Bertobatlah ya. Amin enggak? Perempuan dulu, bertobatlah ya. Amin. Nanti salah saya ini, kalau mama tanya panggil, Vanessa, jawab ya nang. Mana Vanessa? Jawab ya nang. Debbie jawab ya. Sering panggil Vanessa, Tuli. Vanessa, Tuli. Vanessa! Mama ini, suara bapak ini. Iya gitulah orang 3 kali panggil-panggil. Amang, lai, bertobatlah ya. Mulai sekarang baik ya Mang. Ya, mau enggak? Ini baik-baik sebenarnya. Baiklah mulai sekarang. Baiklah Mang. Dewasalah engkau di dalam tindakan dan perbuatan. Inti dari semua yang kamu pelajari, hiduplah di dalam kasih. Hiduplah di dalam kepedulian. Jadilah saksi Kristus. Amanginang kita akan pulang. Jadilah saksi Kristus. Mari berpikir tidak hanya sektoral, tapi berpikir secara global, berpikir secara universal. Katakan dalam hidupmu, saya harus menjadi berkat. Saya harus menjadi berkat. Amang tampu bolon saya katakan sintua. Di parsermonan, leho ma artamibang, tuwakkan abogos, leho ma artamibang, tuwakkan lansia. Itu saya bilang. Dan saya tidak takut untuk bilang itu. Mari kita mau berpikir secara global di tengah-tengah kehidupan kita. Itulah menjadi saksi Kristus. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat mahali Tuhan nunga di paingoto hami. Unak kolam memikir hod diri nami sadiri. Alai ikubuido hami gawe pasu-pasu di tonga-tonga ni ngudu namion. Ido di pasangat toho Tuhami, gabe sitidangim hami Tuhan, gabe tangamu, gabe ula-ula hami Tuhan. Di tonga-tonga ni portibion, pakai ma akay anak komon naing mangkatid ako kaporosyaon. Di jolo ni kuriam di jolo ni na punguno aing di son di jolo malay Tuhan. Gabe ula-ula manasida. Pauba maro hadahot pikiran nasida. Mangulu di bagasan holong mumaak kay anak kumot Tuhan. Pasu-pasu mahami saluhutna. Asa buhi hami sitidang iho. Buhi hami mangulu di bagasak kolongmu. Ajari hami Tuhan. Maka holongi peduli tuak kadongan nami dada hola mamikir hod diri nami asiroham pergugui hami mangulahoni. Amin. Mared di mahita laus taba sahak mapiliatan muli tu roban di bata.
Hamanginang noeng sahab mahita tu acara maka tidak kebersiaun di ayat na paduahon non di namarit dia 140 lalu ayat paduahon ubangi dohami ma Tuhan musuli natoras nami jong mahamu natoras dan yang maka tidak kebersiaun di son bagi adik-adik kami saudara-saudara kami yang akan menyaksikan iman pada ayat yang kedua nanti kita akan semua berdiri. Mari demah kita. Marhite-hite goari de bata ama anak dohoto di berbadia amen. Hamu alina tora singa dana kondida hamudo iana komuna hagolongan nero hamuna jong di son. Tama cumulo madok moleati hamu sedarion tu di bata alani sudi asini rohana nasailaon. Ai di panguludo nasida rasi rasa nuaing jalasanga di boto nasida hatai di bata. Dohot dalan tu hanguluan. Alai tamado ingoto muna sedarion akka pabagena muna tu akka yanak komunaon. Aidang dilehot debata akka dadana kotu hamu asa adong donga muna mangula ulau sabing. Alai asa ditogu jala diajari hamu dona sida mangihuton hatanya debata. Ido ubahin na dilehon. Ditanya ko kamu do gano pahari yanak komunaon na sailaon. Asa unang mago na sida. Molo di hilala hamu nuaing hurang ni pabahena muna taringot tu akaina kumunon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna atong martangiang mahita ale amanami amaninasa na targoar ama di banua gijang dohot di tanoon setangihon matangiang namion jakom maak kadak danakon gabe anakonmu asima roham lehon matod di perbadi itu rohana sida asagabe sisiamu nasida rodi saleleng-lelengna molotung nahurang pabahenan nami nasailaun tu nasida sai samai sai unang matargasip nasida jala unang loas mago manangisi nasida binahen ni pangalahon nami asima roham sahatu tanganmu mana sida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul mahamuna toras para guru madua tetap berdiri hamu akada anak nakina holongan di bata na jong do hamu nuaing di jolo di bata nama mereng torus tu bagasar rohamuna doho di jolo ni huriaon nunga di botong hamu lomo doho sogo ni rohai di bata dang terbaik kamu be marsidalia sogot diari paragumani molo ingot rohamuna dia ka arin di ngolumuna naung salpui tamamat dok maulati hamu tu di bata alani sude asini rohana jalamolo di ingot hamu akka babagena muna nasoture imaneang doho langgus ni rohamuna tu na toras muna Rodi saluhut dosa muna tama marsak behamu sadario mardingoti buhak kamu maluhut datu Tuhan Yesus asa disesai alani mudarna na usai humoko pardosa na manopoti dosana
alai pau bahamu marohamuna uhut bukahamu maparangene baru olat ni sadarion asa dalam muna dalam nagoguti namarhapatian Tuhan uluan si saleleng nilelengna atong alusi hamu na husukutonon Tuhamu di jolo ni debata doho di jolo ni akadongan na pungudison na parjolo di parhatutu rohamdo hata ni debata na ginuruhommu na sailaon holan ido dalan Tuhan uluan napaduahon olo doho sian nasaroham tumudalhon saluhu dosa jala olo doho tujolo anon mangihuton hatai debata rodi hasus sudah ni bohalmu napatoluhon olo doho makangoluhon haporosiao nasitongi nahina tidakon ni huria Kristen Protestan songon na tersurat di padan Nairobi doho di padan Nai baru atong marpada doha munuaing doho de batana badiai di jolo ni huriaon tung unang osehamu sai burjumahamu marningot saluhut nai asa lamhot haporosiau muna martangiang mahita alea manami jala de batanami suruh matur di porbadia torohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus hulio kami marohanami bayan inganammu olat nion rodi saleleng-elengna surat ton jala sahapi matu sisude nau kuoloi hami saipa ujung maulaon na pinupuk kami di bagasa rohanami ramoti mahami sasude unang tuhamagoan sogot manangis siak kamion togu jala iring-iring mahami ganupari asa sahat hami Tuhan uluan na sora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dako kamu majolo hapor siau munai amin. Udul mahamu Roma 22:7. Hata si paingot di si Natanaila
Keisha Marcella boru tampu bolon. Songon holong ni rohani damang diau. Songon ido holong ni rohakku dihamu. Mian mahamu di bagasan holong ni rohaki. Yohanes 15 ayat sia. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangi homaha tani di bata. Naginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Hata si pengo di sinatania Johana manurung. Juju mahu tuau asah walu siho asah pamoto tuho hata akan habulu doh nasokal. Akan naso binotome Jeremia tulu ayat tulu. Saya berjumpa horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluane. Parangi homata nebatan nagrome aido hanguluan. Amin. Shalom hamuma, pasu-pasu Tuhan debata amatai dohot anak Tuhan Yesus Kristus dohot di perbadia. Sai dilongani mahamu maralon nasana jara di pergomoi mahamu. Patu bahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Priscilla Deborah boru pandiangan. Atong dalari hamu masa luhut dalan. Akan nahutonahot tuhamu asa marsonang-sonak kamu. Jeremia 7 ayat 20 tolube. Saya bercuma horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangihom maha tani di bata naginiruhon mi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot si Widya Indasari Munte unak koma biar ayang do si luluhoko nung apola hudu guarmu au napunaho Yesaya 47 ayat sadabi saya berjumah horasi rasa mate dung lehonok kumatu tu palhanguluan parange homahatan debatan agirhome aido hanguluanmu. Jalok hamu pasu-pasu sian. Tuhan debata amatai. Dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di perbadia. Sai dodongani mahamu maralohon nasana jat. Jala di pergogoi mahamu patu bahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Jessica Natania buru hasibuan. Saya marhapo santu Jehovah maho jala ulahon nadinggan. Ingat ton matanoi jala radoti haburjuan. Pesalmen 37 ayat 3. Saya bercuma horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangi homahatani di bata nagini rohon mi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Jemima Katrin Hasibuan. Jalai koradu tamuna kaparetaku dohok mangulahon akai ayau do Jehovah napa badiahu kamu tulu Musa 20 ayat ugalu saya berjumah hora saya rasa mate dung lehonok kumatu tu palhanguluan parange homatan debatana giruhomme aido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhan debata amatai dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di perbadia. Sai longani mahamu maralohon nasana jat. Jala di paragogoi mahamu patu bahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Rahma Krismayanti Nauli buru sinaga. Tarihok kamu mapinggol muna jala Roma hamutuau.
Tangiho kamuma asa mangulu to dimunai. Jesaya 55 ayat 3a. Say burjuma hora sira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangiho mahata ni debatana ginurhon mi ay ido hanguluammo. Hata si paingok di si Cita Johanna Elizabeth tampunan alay unang marnalu jahita mabahen na dinggan ay namang gotil do hita musa ditikinay anggo so pargali hita nuaing galate onom ayak siya saya burju mahora si rasamate dungil honok kumatuho tupal hanguluan parang ehom mata di batana gruhome aido hanguluanmu. Jalo kamu ma pasu-pasu ni Tuhan demata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Saya dilongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargogoi mahamu. Patu pahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata si paingot di si putri Ivana boru hasugian. Atong marhiras ni ruha mahita mandaputon habangsa para sia-sian. Asa tajalo talut ni roha. Jala asa dapot asini ruha hita bahin pangurupion ditiki halihetanna. Heber 4 ayat 10 onom. Say burju mahora sira samate. Dungile honok kumatuho tupal hangoduan. Parangi homahata ni debata naginiruhon me ay ido hanguluammo. Hata si paingok di si pipian rejeki putri siahaan marroa holong mahita ala ibana jumulu makkah holong hita sada Yohanes 4 ayat 10 siang sai burju mahora sira samate dungile honok kumatu tupal hanguluan parange homata ende batana gruhomi aido hanguluanmu. Jalo kamu ma pasu-pasu ni Tuhan debata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat. Jala di pargogoi mahamu patu pahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata si paingot di si Nadine Gabriela Sialomita borusiahan. Bagas naiya tong hamoraon hapistaran dohot parbinotuan ni dibata. Naso hasigata doa kauhumna cala naso habogasa do aka dalanna. Rom 10 sada ayat 30. Saya burcuma horasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluan. Parangi homahata ni dibata naginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot gelidis maipa irene siahaan sale honok kutuhamu rohanai baru doho todi nai baru tu bagasan ate muna dalau satok kudurha batu siat daging muna dalale honok kutuhamu roha sibuk Hezekiel 36 ayat 26 saya burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluani parange homatan di batana gruhomme aido hanguluanmu. Jalo kamu ma pasu-pasu siar Tuhan debata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat. Jala di bergogoi mahamu batu pahon nasana denggan. Amin.
Hata si paingot di si Maurin Eunike Agridia Borusiagian. Unang holsoho kamu agia aha. Alessandro pabutoho kamu matu di bata pangiduan muna marhiti-hiti tangiang. Dohot elehelek mardongan mauliate. Filipi 4 ayat 6. Say burcuma horasi rasa mate. Dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parang ihomahata ni di bata na giniruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingok di siseli Puspita Margareta Siregar. Jala ikon haholongamu Jahoba debatam. Sian nasa roham doho sian nasa ati-atem doho sian nasa gugum. 5 Musa onom ayat 5. Saya berjumah hora rasa mate. Dungule honok kumatu tupal hanguluan. Parange homatan debatana gerhome aido hanguluanmu. Jalo kamu pasu-pasu, ni Tuhan debata amat tai. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasana jahat. Jala di perkogoi mahamu patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Lydia Apritika Borupanjaitan. Nasa nagiot mangihuto nahu di suwadahom madirina. Di porsan masilang natuibana di ihutom maaho. Matius 10 ayat 24a. Say burcuma horasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangi homahata ni dibata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingok di si Grace Irene Lataren Sima Jutak. Saya huraduti doak kaparetam doho panidang yomi. Ay di julum do salhut akka dalaku. Pesalmen 110 sia ayat 110 lalu. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parang ehomatan debatana gerhome aido hanguluamu. Shalom kamu pasu-pasu, di Tuhan debata amat tai. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasana jat. Jala di perkogoi mahamu patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Anggi Agnesia Borusiagian. Saluhut na do tarpatu pa ahu. Marhiti-hiti ibana na margogoyhon ahu. Filipi 4 ayat 10 tulo. Say burcuma horasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangi homahata ni dibata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata di si paingok di si Sonya Fatika Teresia Manurung. Asi marham diau ali di bata. Hobar tu denggan ni basam. Saya maka pengalausiku hobar tu gudang ni asi ni roham. Psalm 51 ayat 3. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile honok kumatu tupal hanguluan. Parang matan di batana gerhome aido hanguluamu. Shalom kamu pasu-pasu, ni Tuhan debata amat tai. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasana jat. Jala di perkogoi mahamu patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di Sarah
mareti gracia berupakpahan. Sai hulului doho sian nasa rohaku unang tung loas ahulilu sian akatonami. Pesalmen 110 sia ayat 10. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehono kumatu hotupal hangoluan parangi homahatani di batana ginuruhon mi ai ido hangoluanmu. Hata si paingo di si Claudia Siska Angelina Marpaung. Roma hamu tuau hamu akana luja jalana sorat. Asahu pasonang hamu. Matius 10 sada ayat 20 lalu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi leonok kumatu hotupal hanguluan parang yang mata yang debatana ginur homi aido hanguluanmu. Jalo kamu pasu-pasu di Tuhan debata amat tai. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di bargogoy mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Henita Marcelia boru si tinjak. Ay nasa nati logihon nito dini di bata akaido anak ni di bata Romuelu ayat 14. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehono kumatu hotupal hanguluan parangi homahata ni di bata naginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Hata si paingo di si Anastasia Sabrina Angel Huta Barat. Manang ise na mangaraduti hati goran do habasaon dapotan hanguluan hati goran dohot hamuliaun ibana poda 20 sada ayat 20 sada saya berjumah horasi rasa mate dungule honok kumatu tupal hanguluan parangi homatan debatana gini rohmi aido hanguluanmu. Suni Tuhan debata amatai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Sai dongani mahamu maralohon nasana jajana di bergogoy mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Jovita Florencia boru si pahutar. Alaidang namurak kita bahenon ni pakirimoni. Alanu nga di use hontu bagasan rohata holong ni rohani di bata marhiti-hiti tod di parbaria naong nilihon na itu hita Rom 5 ayat 5. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan parangi homahata ni di bata nagini rohon mi ay ido hanguluanmu. Hata si paingok di si Peren Alexa Aulia si Hobbing asa sian natu mangihodoro hapursiaon ia panangihoni siakata ne Kristus do Rom 10 ayat 17 saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatu hotu palhongoluan parange homatan debatana gru homme aido hongoluanmu. Jalo kamu pasu-pasu di Tuhan debata amat hai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Sai dongani manghamu maralohon nasana jat. Jala di bergogoy manghamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Tiroy Ruth Griselda boru si Hombing.
Molo dipangido hamu manangah sianahu marhiti-hiti guarhu patupao kumai Yohanes 14 ayat 14. Seburju mahorasi rasa mate dungelehono kumatu hotupal hangoluan parangi homahata ni dibata naginuruhon mi ai ido hangoluan mo. Hata si pengok desi Rahel Laura Priscilla siahaan nungati buhiadi darohaku Jahoma ninaibana do haholongan saliling-liling na humahin makkaholongi ho dibahini hutu-hutu ho marhite-hite asini roha dirimnya turul sada ayat tulu saya berjumah ho rasi rasa mate dungile honok kumatu tupal hangoluan parangi homatan debatana gitu homme aido hangoluanmu. Jalo kamu pasu-pasu di Tuhan debata amatai dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia sai dolongani mahamu mararohon nasanajat jana di pergogoi mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Vanessa Louise Regata Burusi Tumpul Ali Jahoba huhaholongi do hajong-jongan ni bagasmo dohot hasonggo panni hamuliaomo Pesalmen 26 ayat 8. Saya burcu mahorasi rasa mate dungile hono kumatu hotupal hangoluan parangi homahata ni dibata naginuruhon mi ai ido hangoluanmo. Hata si paingo desi Ratu Ina nabasa si tepul sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami Pesalm 10 ayat 12 saya berjumah ho rasi rasa mate dungile honok kumatu tupal hangoluan parangi homahatan debata naginuru homi aido hangoluanmu. Jalo kamu pasu-pasu ni Tuhan debata amatai dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia sai didongani mahamu maralohon nasanajat jala di pergogoi mahamu patupahon nasana dinggan. Amin. Hata si paingot di si Rohana Roslinda Borusia Gian pangaripunan ni sudipuda naung itabigi odo habiari dibata calaradut ya katonana ai idu inana si ingoton ni ganu jolma parjamita 12 ayat 10 tulu saya bercuma horasi rasa mate dongile hono kumatu hotupal hangoluan parangi homahata ni dibata naginuruhon mi ai ido hangoluanmu. Hata si paingo di sinalita Stefani siagian atong bisa sadi hari dope taula homana dengan disaluhut halak lagu mudang matudong atas sahapor siaun Galatia 6 ayat 10 saya burju mahorasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluan parang homatan debata nagduru homi aido hanguluanmu. Jalo kamu pasu-pasu ni Tuhan debata amatai dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia sai dongani mahamu maralohon nasanajat jala di pergogoi mahamu patupahon nasana denggan. Amin.
Hata si paingot di si Olivia Margaret Manurung Marguru tu panadaon ni de bata amahian di bagasat todi na pabadiahon tu pangoloyod doho pangurasion ni mudar ni Yesus Kristus siko madihamu asini roha doho dame sada Petrus sada ayat 2 saya berjumah murasi rasa mate dungule honok kumatuho tupal hangoluan parange hom mahatan di bata negru homi aido hangoluanmu. Jalo kamu pasu-pasu ni Tuhan debata amat tai. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Sairungan ni mahamu maralohon na sanajat. Cara di bergogoi mahamu batu pahon na sanadenggan. Amin. Hata si paingot di si Mangilek Gabriel Nicholas Tambun. Si bahenading gadohamu. Atong mulo marguru tu surati di ulaho kamu patik rayaon. Haholongi dongami songon dirim. Jakobus 2 ayat 8. Saya bercuma horasi rasa mate dungili hono kumatu hotupal hangoluan. Parangi homma hatani di bata naginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Hata si paingot di si William Nathanael Marganda Tambun sa di halungut rohanami do Jahuma ibana do panupahe doho lobu-lobun hami Psalm tulu ayat 20 saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatu tupal hangoluan parange homatan debatanan gruhomi aido hangoluanmu. Jalo kamu pasu-pasu di Tuhan debata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Saya didongani mahamu mararohon na sanajat jala di paragogoi mahamu patu pahon na sanadenggan. Amin. Hata si paingot di si Daniel Satria Putra Ginting. Hasudungan ni Jahuba doakan nama kabiari ibana. Jala di paboto hontu nasida padanna. Pesalmen 25 ayat 14. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hangoluan. Parangi homahatani di bata naginuruhon mi ay ido hangoluanmu. Hata si pengok di si Jonri Setiawan siagian biar mida jauh badu permulaan ni parbinotoan ala yang ko halak naoto manui si habis tarat doho pengajaran poda sada ayak pitu saya burju maho rasi rasa mate dungile honok kumato tupal hanguluan parange homatan de batana gitu homme aido hanguluamu. Jalo kamu pasu-pasu ni Tuhan debata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia. Saya ni dongani mahamu maralohon na sanajat. Cara di paragogoi mahamu batu pahon na sanadenggan. Amin. Hata si paingot di si Michael Giovanna Sinambela. Ahudu di bata nasun hinagogo. Saya marparangi di juluk kumaho. Jala daulat roham. Sada Musa 10 ayat sadabe. Saya bercuma horasi rasa mate. Dungile hono kumatu hotupal hangoluan. Parangi homahatani di bata naginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Hata si pengok di si Kevin Geraldo Dwi Putra. Manang ahan na jupang tangammu silomo ulama siya nasa gugum parjamita siya ayat 10 ha. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatutupal hanguluan
Parangi homahatan di batana guru home aido hangoluamu. Jaluk kamu pasu-pasu ni Tuhan debata amatai. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia saya dongani mahamu. Maralohon nasa najat. Jala di perkokoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Johannes Gustaviano sinambela. Ulahok kamuma na ginuruhom muna. Na jinalo na binege jalanani ida muna diaho. Dungi donganan ni debata si pardameima hamuna. Filipi 4 ayat sia. Saya berjuma horasi rasa mate. Dungi lehono kumatuho tupal hangoluan. Parangi homahata ni debata na ginuruhon mi. Ay ido hangoluanmo. Ata si paingok de si Kaisar del Santo si topul saya tangi homahata si paingok jala jako pangajaran asa gawe pistar hodi hasusudan ibo almu Puda 10 sia ayat 20 saya berjuma hora si rasa mate dungi lehonok kumatu tu palanguluan parangi homata di batana guru homme aido hanguluanmu. Jaluk kamu pasu-pasu ni Tuhan debata amatai. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Saya dongani mahamu maralohon nasa najat. Sana di perkokoi mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Marcelo Roderigo Austin Nenggolan. Haburju homa paraluan hapor siyaw na dinggani. Takup mahanguluan sa liling-liling na. Sada Timotius 6 ayat 12a. Say burju mahorasi rasa mate dungilihono kumatuhotupal hanguluan. Parangi homahata ni dibata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingok di sini ko Daniel sinaga aidang adong nasotar patu pada bata Lukas sada tulul pitu saya berjuma hora si rasa mate dung lehonok kumatu hotu pal hanguluan parange homahatan debata nagiru homme aido hanguluanmu. Jaluk kamu pasu-pasu ni Tuhan debata amatai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Cala di perkokoi mahamu batu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Samuel na 70. Para si roha jala pardingkan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para si roha godang. Pesalmen 100 ayat 8. Say burjuma horasi rasa mate dungile hono kumatu hotupal hanguluan. Parangi homahata ni dibata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingok di si Bram William Amadeus Sianipar. Saya lulu hama Jahuba bisa terbahet dope jupak ibana. Jauh hamu ma ibana bica jonok dope ibana. Saya 55 ayat 6. Saya berjuma hora si rasa mate. Dungile honok kumato tupal hanguluan. Parake hamatan debatan geru homme aido hanguluanmu.
Shalom hamo pasu-pasu di Tuhan yang batang amatai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Sai dongani manghamu mararohon nasanajat jalan di pergogoi manghamu patupahon nasananinggan. Amin. Hata si paingot di si Posma, Luki, Daniel, Siregar. Biar beda jauh bado parmulaan ni hapistaran. Jala parbinotuan ni akanabadia do hapatason. Podasia ayat 10. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile hono kumatu hotupal hangoluan. Parangi homahata ni dibata na ginuruhon mi. Ay ido hangoluan mo. Hata si paingo di si Gunawan si Majutak. Ay nasa surati sini haton ni batado dalam hasema mudai mamicang pauliu lihon manogu-nogu di bagasan hati goran 2 Timotius 3 ayat 16 saya berjumah horasi rasa mate dungile onok kumatu tupal hangoluan parang ehomatan di batana geruhome aido hangoluamu. Jaluk hamo pasu-pasu ni Tuhan debata amat hai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Sai dongani mahamu mararohon nasanajat jala di pergogoi mahamu patupahon nasanarenggan. Amin. Hata si paingot di si Felix Konstantin Siagian. Jadi marsi hokot maroham manulus dalanmu. Jaladang tartuk-tuk iapatmu. Poda tulu ayat 20 tulu. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile hono kumatu hotupal hanguluan. Parangi homahata ni debata na ginuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Hata si paingo di si Romi Julian Ananda Marpaung. Saleho maalia naha rohami tuau sadi alo mohon matama akadalako poda 27 ayat 26 saya berjumah horasi rasa mati dungile onok kumatutupal hanguluan parang ehomatan de batana geruhome aido hanguluamu. Jaluk hamo pasu-pasu di Tuhan debata amat hai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Sai dongani mahamu mararohon nasanajat jala di pergogoi mahamu patupahon nasa ulaon nanenggan. Amin. Hata si paingot di si Ricardo Julkifli Raja Guguk. Marhaposan tu jahuba mohosian nasa roham. Calunang marpangu sadi aku tu pikiranmu sadiri. Poda tolu ayat 5. Saya berjumah horasi rasa mate dungili hono kumatu hotupal hanguluan. Parangi homahatan di batana ginuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Hata si paingo di si Juan Patrick Hasugian. Gabi do ibana tuau tuk maasin rohaku di ho. Adi haga leo dosut tibul hagogoon 2 Korin 12 ayat sia. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumato tupal hangoluani parang ehom mahatan de batana gruhome aido hangoluamu. Jaluk hamo pasu-pasu ni Tuhan debata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Sai didongani mahamu mararohon nasanajat jala di pergogoi mahamu patupahon nasanadenggan. Amin.
Hata si paingot di si Thompson Rivaldo Sonita si Hombing. Gabi marurat dyan lapin na uli-uli mahamu di bagasan ibana. Togu marhapor siyaon hobar tu nania charhon tu hamuna. Lumubi mahamu marroha mauliate. Kolose 2 ayat 7. Saya bercuma horasi rasa mate. Dungile hono kumatuhotupal hangoluan. Parangi homahatan di bata na ginuruhon mi ay ido hangoluan mo. Hata si pengok di si Jody Agustino Sembiring. Alay gabi na basar mahamu sama hamu. Aka para si roha. Masa dosa mahamu song panesan di bata di dosa muna di bagasan Kristus. Efesus 4 ayat 32. Saya bercuma hora si rasa mate. Dungile honok kumatuh tupal hanguluan. Parange homatan di bata na giruhome. Aido hanguluan. Jalo hamo paso-paso ni Tuhan di bata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di berbadia. Sai dongani mahamu mararohon na serajat. Cara di bergogoy mahamu patupahon nasa ulaw na denggan. Amin. Hata si paingot di si Johannes Bernat Kristi Hansa Lumban Tobing. Parmulani hapistaran odo. Tuhori hapistarani. Jala tu horohon sadok naniomom. Tumuhor pangatusion. Poda 4 ayat 7. Saya bercuma horasi rasa mate. Dungile hono kumatuho tupal hangoluan. Parangi homahatan di batang naginuruhon mi. Ay ido hangoluan mo. Hata si pengok di si Tif Dustin Abeliu Manurung. Sa ibana matadda dinasa dalammu asa ibana patigor akka dalammu. Poda tulu ayat onom. Saya bercuma hora si rasa mate. Dungile hono kumatuho tupal hangoluan. Parangi homahatan di batang nagiruhome. Aido hangoluan mo. Jalo hamo paso-paso ni Tuhan di bata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Sai dongani mahamu mararohon na selajat jalan di bergogoy mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Nicholas Christian Markus Panjaitan. Sikop madihamu asini roha dohot dame dohot haholongon ni roha. Judas sada ayat 2. Saya bercuma horasi rasa mate dungile hono kumatuho tupal hanguluan. Parangi homahatan di batana ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Hata si pengok di si Tulus Dermawan Marurung. Alay margana pinili dohamu hamalimon na raja. Bangso na badia hum na ginonggoman na. Asatung dibaritahu kamu denggan ni harwaon ni bana. Nang maju hamu sian na hulum tuha tiuron na halongangani. Sada Petrus 2 ayat sia. Saya berjumah hora si rasa mate. Dungi lehonok kumatuhamu tupal hanguluan. Parang yang batain di batana gruhome. Aido hanguluanmu. Jalo hamo paso-paso ni Tuhan di bata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot to di perbadia. Sai dongani mahamu mararohon na senajat. Jala di bergogoy mahamu patupahon nasa ulaw na denggan. Amin. Hata si paingot di si Yeremia na 70. Martua maakan na porsea ati peso di ida. Yohanes 20 ayat 20 siabe. Saya bercuma horasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hangoluan. Parangi homahatan di batana ginuruhon mi ay ido hangoluan mo.
Hata si paingok desi Martin Eka Emmanuel Sinaga. Akka tangamido tumopaau jala pauliuliau. Saya parroayau asa guruhon akka tonami pesalm sarasa pulsia ayat 77. Saya burju mahora sirasa mate dungileonok kumatuho tupal hanguluan. Parange hom mahatan debatana gitu homme aido hanguluanmu. Jalo hau pasu-pasu ni Tuhan debata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot di berbadia. Sai dongani mahamu mararohon na sanajat. Jala di bergogoi mahamu batu pahon na sanadenggan. Amin. Hata si paingot di si Dave Jonathan Siagian. Say jumulo maluluy hamu harajaw ni debata dohot hati goranna. Dungi tabahonon na dusude aka oddeng tuhamuna. Matius onom ayat 30. Say burcuma horasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangi homahata ni debata na ginuruhon me ay ido hanguluan mo. Hata si paingok desi Hendi pardamaian manurung. Alai datung pesan hatani debata. Ai dada saluhut na tubusian Israel. Guaron Israel romsia aya onom. Saya berjumah hora sirasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangi hambatan debata negeri homme aido hanguluanmu. Jalo hau pasu-pasu di Tuhan debata amat tai. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot di berbadia. Sai dongani mahamu mararohon na sanajat. Cara di bergogoi mahamu batu pahon. Nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Ronaldo sahat Martia Simorangkir. Unang mataluho di bahik kajahaton. Alita luho maha jahatoni marhiti-hiti nadinggan. Rom 12 ayat 20 sada. Saya bercuma horasi rasa mate dungile hono kumatuho tupal hanguluan. Parangi homahata ni dibata na ginuruhon me ay ido hanguluan mo. Hata si paingok desi Andreas Geraldo Parlinggoman si Regar. Alayang ko hamu aliak kadongan. Unang marnalo jahaw mabahen nadenggan. 2 Tesalonik 3 ayat 10. Saya berjumah hora si rasa mate dungi leonok kumatuho tupal hanguluan. Parangi hamatan debata negeri home aido hanguluanmu. Jalo hau pasu-pasu di Tuhan debata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot di berbadia. Sai dongani mahamu mararohon na sanajat. Jala di bergogoi mahamu batu pahon na sanadenggan. Amin. Hata si paingot di si Martua Malvin Huta Barat. Songonahu pe na mangaradoti akapatik ni damang. Gabimian di bagasan holong ni rohana. Yohanes 15 ayat 10b. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile hono kumatuho tupal hanguluan. Parangi homahata ni dibata na ginuruhon me. Ay ido hanguluan mo. Hata si paingok desi Yosia Oscar Stephen Marpau. Alai say nama jaludo nasa na mangido. Say na jupangado na mga lului. Say na kapodo di na manutuhi. Matius 7 ayat 8. Say berjumah hora si rasa mate dungi leonok kumatuho tupal hanguluan. Parangi hamatan di batana guru home aido hanguluanmu.
Jalo hau pasu-pasu ni Tuhan debata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di berbadia sai dongan di mahau mararohon na sanajat jala di parkogoi mahau patu bahon na sanadenggan. Amin. Hata si paingot di si Dedi Wicaksana Pasaribu Madok Mauliate Mahamusiala Saluhutna ai ido dipangido di batas yak kamu marhiti-hiti Kristus Yesus. Saya bercuma horasi rasa mate dongile hono komatu hotupal hangoluan parangiho mahatani di batana ginurohon me ai ido hangoluan mo. Jalo hau pasu-pasu di Tuhan debata amat tai dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di berbadia sai rongani mahamu maralohon nasanajat cara di pargogoi mahamu patu bahon nasanadenggan. Amin. Kepada saudara-saudara yang sudah menyaksikan iman, diundang untuk bangkit berdiri. Hamu akan apinar hamau di bata nunga gabe doa sahuria jala doa sawangan kamu mengato perbadan nabadiai na arga situ dohamu ditobus unang oloi hamu bedosa dohot sibolis ramo tani debata dohamu maralohon pangagoi asal matong-tong rohamu natu ibana jala togi honon na dohamu masuk tuhara jaon baduagi cangi atong martangiang mahita alea manami na di banuagi jang asima roham dinasida akan napinasahat nuaing tuho sai ramoti mana sida margite-hite tod di berbadia sai pakot mana sida di bagasan padan naung ni oluan na sida naking sai perbadiai mana sida di bagasa katam asa tarida haparosiaon na sida tujuluanon margite-hite parange nadenggan. Amin. Dipersilakan untuk duduk kembali. Noing sahab mahita tu kor pelajar sidi.
Mari tema kita ono meratus siap bulan. Sai hutonoku Yesus, sai hutonoku Yesus, saleleng-leleng nai, nang godang hapor Di hamuna ruas na hinaholongan, dia ka iana konami na umakatidakon hapurasyon na di arisa darion. Hobar tu panibangion nami pitu halak tenaga pengajar tua kaya nakon ni Huriata namar guru salelengon siana ka haringgason nasida kehadiran nasida dohot penilaian ni sehari-hari songoni nang aka hasil ujian nasida. Hupili tami maamang dohot inang 5 halak sianak kaya anak kota na majalo penyerahan kenang-kenangan sian Huriata. Di si hujau hami guarnia kaya anak konami anak-anak kami yang 5 orang kami minta untuk hadir ke depan. Semua anak-anak kami sudah melakukan yang terbaik, tapi kita harus memilih 5 dari antara anak-anak kami semuanya. Na parjolo hujau hami matujolo ya nakon nami Johannes Gustaviano Sinambela. Na paduahon ya nakon nami Rahma Krismayanti Nauli Boru Sinaga. Na patuluhon Vanessa Loise Regata Boru Sitompul. Na paupaton Martin Eka Immanuel Sinaga. Dohot na palimahon Anggi Agnesia Boru Siagian. Laos tujolo mahita amang padita resort rap sudia ka pengajar laho pasahaton kenang-kenangan sian Huriata.
Uria dah hinaulongan di bagas sangguar itu Tuhan Yesus Kristus masuk mahita Mesir itu acara ulan nabadia atau perjamuan kudus. Taparade marohata perjulu hitam marede 440 sia ayat sada. Martangi yang mahita, ali Tuhan dibata para si rohana sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham topot mahami na pungu dison, adorang hupanga kami an non parpadana na badiai, lehon matod di porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon hapur siawan na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop pami. Pargugoy mahami maswadahon diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapur siaon na mangului, saitahiti rohanami, asa lamalungo kami tu banua gijang, asa say masihol hami, paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita kanaong pinarhamauli di bata, itasakap nuay mangaton parpadanan na badiay. Dibahin tatibang wajumolo manang natau hita marulaw na badia, asa unang hona uho manang ise siyan hitaon. Ay holan nauduk roha jala na manol soli rohana, ala ni pabahinan na naso ture, jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alayaka na dohot marulan na badia unang bediuluy si wulis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamu maroha muna siyani, tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naong mate, jala naong mulak mangulu humoko pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Dibahini tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma suku-sukunon, jong-jong mahamu saluhut na. Naparjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalausim di patik ni bata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Napadua hona marsak doroham alani dosami, jala dipanggi doroham neng malua honwaing sian dosam, molo songoni roham, dogma olo. Napatuluhon di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa, ibana nang mati dohok mula manguluhu mokopo, mamursan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dogma olo.
Napapatono doho manggota pon sian roha melati ni roha dohot khosom ni roha. Akup ni iono doho mardingkan dohot talak na mangarsahiho. Jalanono doho manisa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham. Sesau ni dibata sudi dosam. Mono songon ni roham. Dogma olo. Atong tapau duk be marohata jalata topoti masudi dosata. Ihutom matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jut hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot. Molo balot conommu tu hami hobar tu pabahenan nami i. Alai ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihomu humokop hami. Ala ni umbahena hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami, say jalo mahami, say sisa masudidu sanami, jalan lehon todi porbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tu lomo ni roham, saliling di tano ondope hami. Amin. Atau kamu akan manopoti dosa muna, jalan nama uas di asi ni rohani di bata, say sahat matuhamu na hinaporsiaan muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nung ngasisa saluhut dosa muna. Marhiti-hiti guar ni di bata ama. Anak dohot todi porbadia. Amin aliama nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togi honto pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon. Saliling nililing na. Amin. Mari dahita 190 ayat sedang. Kudul mahamu amang dohot ina. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginai uju tarjehi ibana. Didokma mauliate. Dungi di panggoli mai jala di parlehon matua kasisianna huhut madidok. Jaluhamu majala pangan ma. Dagi kudui nani lehon tuhamatian. Humokop pamu. Bahe kamu ma songoni. Bahen parningotam muna diahu. Jaladung sunna sida mangan dibuat ma panginomani. Didok ma mauliate. Dungi didok ma tunasida calo hamuma sudi hamu manginum siani. Ia panginomanon padan nai baru maon marhiti-hiti mudarhu nani usehon humokko pamu bahen hasesaan ni dosa sai bahe kamu masongoni bahen parningotam muna diahu. Atong romahamu nung ngaradi sudi ida jaladai hamuma dinggan basani debata.
Pendeta Putra Sada.
171. Kita nomor 174.
Oh
martangi yang mahita. Puji ma Tuhan di bata ali tondiku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata ali tondiku, jala unang tung halupa hundingkan di basana sudina. Ibana domani sadu samsudina, jala ibana pamalum akasahid musudina. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilihon tu hodingkan basa dohot asini roha. Parasi roha jala pardingkan basa do Tuhan di bata labata rimas jala parasi roha godang. Dang dibahin tu hita na hobar tu dosata, jala dang dibalocco tu hita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama tu aka anakon na do. Asini rohani Tuhan di bata dia kana makabiari ibana. Nung atakas di patuduhod di bata honong ni rohana itu hita. Dinamati Kristus humokopita uju paradosa dopi hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di bahini say pujian ni pamangaku dohot rohaku. Dohot nasa pambahenaku do Tuhan di bata. Olat nion rodi saliling ni liling na. Amen. Jongjong mahita saluhut na marede mahita. Hamusure Begemai Salas roha Kumandoki Soname Tunjuk panje Yesus Tuhanku Tonde nama Nazaria Datangnya kumma peliata tua doba ni debata tapau duk pemarah tamar tangi yang mahita ali debata amanami na di banua gijang horo haroro ani saluhut sile oleh unadenggan do na sauli basa na moli utu supasahat ai masia na ni homi tu kami pilihan nami tu ho sai jalo mai ga uap na hutus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asahu parasia kami pilihanon pati punah raja muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanay marakite-hite tuddim asalam mutadahami godang ni sile oleh homi tu hami asalam girgir hay madok mauliati tu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang na hudul di siamu ne debata hasang apa doa Tuhan mulia umat di horo di saleleng-leleng dan namarlas ni roka doa minuaing ananaung monako cara di babak kito gabe raja di atas saluhut alai gabe tumi boho sian sasude jala maru di goar asalopit saluhut ulun itu telah omar sobat tuho jalaganu pamangan marhatapot ton ho do Tuhan mauliate marohanami tuho ananaung di ukapo dalam tu banua gijang gabi situan di mali po namang diho kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam nama ringana dope di hasianganon pai marpungu hami tu labungmu sai pasaut ma bagabagam tuaka suruamu leho tu nasida sahala doho tahogon sian banua gijang
asa marmulia guarmu di borotibion, saya jari maaka partohonan di huriam, asa hobartul lomo neroham aka aturan, pamit cangyon, doho panugo-nugon nani aturhon nasida di huriam, saya gom-gomi jala paretai mahuriam di tano, batag dohot di luat borotibion, asal lam rarat jala monang huriami, lehon abistara siap banua gijang tuaka iduk nami, tuaka padita, guru doho tua kasih tua asalam maraturan huriam di tanoon saya pajongjong harajomu di bagasan rohanami asamar hiras ni rohami mangoloi doho mangutoko pahot marohanami tuho asahua tidako kami mangolu manang mate behami hodo Tuhan nami saya bayian mahatam doho dame di huriam asawingot hami dadahal siang anoninganan nami alai di banua gijang di labung mido seramu ti mana mangkom-komi hami doho raja doho suruan napi na bakitna leho tuna sida habis taran sian banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot na sida mangului paretam pasu-pasu masa luhut parpunguan di hala Kristen sai homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di para sikolan nang pedi bagas nabe sai lam lokangi sia kami dosa doho sudina pasurat to kami di hasiang anon asalam malungu kami pai magon harorom mangalap hami tu labung ni amai amen. Alea manami na di banua gijang, saya pinar badia magowarmu, saya romahara jaunmu, saya saut malam meneroham di banu tongon songon di banua gijang, lehon matu kami serero nangoluan siap hari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami tugi untuk pangujunan, palu amahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame doho las ni roha jalohamu pasu-pasu siramat tadi bata. Di pasu-pasu jala dari ramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodako Tuhan de bata buhina Tuhanmu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan de bata buhina Tuhanmu jala di pasar honma. Damena tuto di munabe. Selamat hari anak naik ma. Oras marihita mang dohotinang hudul ma hamu saluhutna. Roma 7 kayana kon nami supaya kita foto bersama dengan tenaga pengajar sesuai dengan